Ngemini ethile eshushu uZara ubona umthi we-apile. Kodwa nangona enentamo ende, uZara akakho mde ngokwaneleyo ukuba afikelele kuzo ii-apile. Uba ngazolula abe ngazama, ii-apile lihlala lingafikeleleki. Eziva edanile, uZara uhlala phantsi komthi. Kanye ngelo xesha, uMazu itholele ngonyama uthi gqi emva komthi. Uyazi ukuba ukufikelela kwinto ephezulu akuxhomekekanga ekubeni umde kangakanani, koko kufuneka wena nje ufumane indlela ezinobulumko zokufikelela kuyo. Ubona inqumba yamatye kufutshane nabo, umbonisa wona uZara. Kwangoko uZara ufikelwa yingcinga. Ubekelela la matye kakuhle, elinye phezu kwelinye. Uzakhela izitepusi zokuma phezu kwazo. uZara uma phezu kwala matye, wolula intamo yakhe. Uyakwazi ke ngoku ukufikelela kulo iapile. Njengoko emana esithi rnye apha eapileni, uZara ufunda isifundo. Ukufikelela kwinto ephezulu akuxhomekekanga ekubeni umde kangakanani. Kufuneka wena nje ufumane iindlela ezinobulumko zokufikelela kuyo. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com